لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou merit pou Allah Rabbul Alamin, selwi ki par so permision, selwi ki par so dekre, nou pe zwenn dan enn de so bann lakaz, afin ki nou aprann enn tipe konsernan lansegnman di Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. An realite, kan enn dimoun linn trouv sa tit la, sertin adab ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, ena dimoun finn panse ki adab li rezerve zis a bann zanfan ki pe aprann dan sinkiem oubien dan siziem dan madrasa. An realite, li pa koumsa. Adab dan Lislam, se enn kiksoz ki nou aprann depi tipti. Kan nou vinn gran, nou aprann, e mem ziska kan nou ariv enn sertin laz, nou kontign aprann limem. Nou dinn est enn dinn parfe. Nou dinn finn ansegn nou fason ki nou bizin azir dan sertin bann sirkonstans. Adab vedir manier. Dan Lislam, ena lot kiksoz ki apel husnul khuluq, se meyer karakter. Se de kiksoz diferan. Karakter enn dimoun e manier enn dimoun. La, pandan sa kat sesion la, inshallah, nou pou koz lor sertin bann adab, sertin bann manier, e sak sesion nou pou koz konsernan, ebien, enn sel tip de adab. Enn dimoun, kan li pran nesans, e sa li form dan natir insan, ki li finn ne avek sertin bann karakter ki li finn erite depi so paran oubien depi so bann granparan. Selwi ki ena zanfan, li pou kapav fer sa temwagnaz la, ler li pou trouv fason ki so zanfan pe azir, li pou trouv so karakter dan sa, li pou trouv so karakter dan sa zanfan la. Karakter, parey kouma manier, se enn kiksoz ki enn mizilman li bizin devlop dan limem. Karakter se enn kiksoz, ena sertin dimoun, li finn ne avek enn karakter so. Ena sertin dimoun finn ne avek enn karakter dous. Ena sertin dimoun finn ne avek enn sertin karakter ki zot kapav, kouma dir, reponn tou kalite koze ki dimoun, vedir ki dimoun koz avek zot. Me ena sertin dimoun, zot karakter ki zot dous, ninport ki kiksoz ou kapav dir zot, zot kapav res trankil, oubien mem zot pran perdi, kouma nou dir dan langaz kreol. Me manier, ena sertin manier ki nou erite parey depi nou bann paran. Ena sertin manier, fason marse, fason koze, fason ki nou azir anver bann dimoun, manier ki paran la ena, oubien manier ki nou granparan ena, oubien manier ki selwi ki nou kontan ena, li vinn dan natir d'enn insan ki li reflekte fason ki, vedir ki li finn erit sa depi so prosin. Enn zanfan, li erit sertin karakter e li erit sertin bann manier de so paran. Ena fwa, Sertin bann paran, zot konfonn ant karakter e manier. Manier, adab, se enn kiksoz ki Allah Rabbul Alamin, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Karakter dan limem, se enn dimoun, li, li bizin konn kontrol limem. Kouma enn dimoun, par exanp, li, vedir, li ankoler vit. Sa dimoun la, li, li bizin kontrol so karakter. Me manier, adab, se seki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li finn ansegn nou. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou meyer karakter, e anmemtan li finn ansegn nou pou ena sertin bann manier. Alor, inshallah, azordi, premie sesion, lefe ki nou pou ena pou departaz zournal azordi, inshallah. Alor, nou sesion, li pa pou tro long, li pou apepre demi er tan. E azordi, nou finn swazir pou koz konsernan adab ki enn dimoun li bizin ena dan enn majlis. Ki ete enn majlis, premie zafer? Enn majlis, se ninport ki rankont ki ena ant bann frer. Oubien enn majlis, pou konpran li, par exanp, la, nou pe asize dan enn masjid, ou pe ekout leson, ou pe asize, se enn majlis. Ou pe al kot ou fami, ou pe asize dan salon, ena ou bann kouzin, ou bann tiatia, et cetera, se enn majlis. Vedir ninport kot sa, kot ena enn group dimoun ki pe asize pou zwenn, pou koze, oubien pou manze, oubien pou aprann, tousala apel sa enn majlis. Me ena sertin bann majlis ki meyer ki bann lezot. Par exanp, majlis ou zikr, enn majlis kot pe zwenn pou ansegn din Allah Rabbul Alamin e hadith Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa majlis la, se enn majlis kot nou nom li et site kot Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alor, inshallah, lefe ki nou, antan ki enn mizilman, nou pe viv kom bann frer, nou zwenn dan masjid, nou zwenn dan leson, nou zwenn dan khoutba, li inportan pou ki nou aprann sertin bann adab konsernan majlis, afin ki, premierman, nou swiv sunna de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E dezieman, afin ki nou pa kontredir sunna de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam involonterman. Premie kiksoz ki nou bizin kone, se ki Lislam, li pa parey kouma bann lezot relizion oubien bann lezot din. Ena enn koze ki dir an kreol, li al lasas, li perdi so plas. Din Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pa koumsa. Par exanp, li pe asize dan enn majlis, e enn dimoun li finn leve, li finn al fer enn bezwin, oubien so portab finn sone, li bien bizin pran sa call la. Kan li retourne, sa dimoun la, sa plas kot li ti pe asize la, sa plas la, li res pou limem. Sa plas la, li res pou limem. Se pa kouma an kreol nou dir, li al lasas, li perdi so plas, non. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man qama min majlisihi thumma raja'a ilayhi fahuwa ahaqqu bihi." Selwi ki leve depi so plas asize, e answit li retourn laba, li pli merit so plas. Vedir enn dimoun, li finn asize dan enn majlis, e li finn leve pou enn koz, e li finn retourne apre enn sertin moman, sa dimoun la, so plas, li res lamem. Pena drwa pran sa dimoun la so plas. Mem si sa enn lot frer finn vini, li finn asiz dan so plas, kan frer la li vini, li gagn drwa dir li, "Sete mo plas sa," oubien enn lot dimoun, li kapav dir li, "Se sa frer la so plas." Alor, sa dimoun ki finn asize la, li bizin leve, li bizin sed sa dimoun avan la so plas, parski sa se Lislam. Sa se adab ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, sakenn so plas li res parey. Exsepte si sa dimoun la, li vini, limem li anvi sanz so plas, asiz enn lot plas, sa se enn zafer diferan. Me si sa dimoun la, li anvi regagn so plas, sa dimoun la, vedir, dapre din Allah Subhanahu wa Ta'ala, so plas li rezerve, lefe akoz ki li ti la, akoz ki li ti la an premie. E koumsa mem ankor, premie bann adab ki nou bizin ena dan enn majlis, kan ena de dimoun pe asize, seli dan masjid ase pre, e enn trwaziem dimoun pe vini. Sa trwaziem dimoun la, si li pe anvi asiz ant sa de dimoun la, li bizin pran permision. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La yujlas bayna rajulayn illa bi idhnihima." Napa gagn drwa asiz ant de personn, exsepte apre zot permision. E sa nou bizin konpran bien. Par exanp, ant sa de dimoun la, ena enn larz plas pou ki enn frer li rantre, li asize, sa li korek, li asize. Ena enn gran plas pou ki enn deziem frer, oubien enn trwaziem frer asize, oubien enn katriem frer asize, sa pa enn problem, li rantre, li asize. Me si sa de frer la, zot ase koste, e pena plas pou ki enn trwaziem li rantre, e sa trwaziem dimoun la, li pe anvi asiz lamem, li oblize pran permision. Li oblize pran permision avek sa de frer la pou ki li asiz omilie ant le de, parski se koumsi pe separ sa de dimoun la. Se koumsi pe separ sa de dimoun la. De la mem fason, dan enn majlis, kan enn papa ek so garson pe asiz enn akote de lot, enn papa ek so garson, li pe asiz enn akote de lot, oubien kote madam, enn mama ek so tifi finn asiz enn akote de lot, enn trwaziem dimoun vini, li pa asiz ant papa la ek sa garson la. Li pa asiz ant papa la ek sa garson la. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La yajlisi ar-rajulu bayna ar-rajuli wa ibnihi fil majlis." Ki personn napa asiz ant enn kikenn e so garson dan enn majlis. Ki personn napa asiz ant enn kikenn e so garson dan enn majlis. Enn papa ek enn garson finn asiz pre, finn asiz koste, ou pa vini, ou demann permision, ou anvi asiz omilie, exsepte si ou ena ki travay pou fer avek papa la oubien avek garson la, e ou kav vinn akote, et cetera. Me dan ka pa, sa se enn adab. Kifer? Parski din Allah Rabbul Alamin, se enn din ki baze lor relasion. Enn papa, enn zanfan, oubien enn garson, li pli merit pou asiz kot so papa dan enn majlis. Enn zanfan, li pli merit pou asiz kot so papa dan enn majlis. Kifer? Premierman, lamour ant papa la ek sa garson la, li ogmante. Dezieman, paran la, li gagn kontrol lor so zanfan. E trwazieman, kan, vedir, an realite, li bizin koumsa. Sak paran, sak papa, li bizin enn kamarad pou so garson. E sak mama, li bizin enn kamarad pou so tifi. Alor, tan kapav, zot bizin esey viv ansam, esey asiz ansam. Alor, se akoz sa mem ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes ki enn dimoun li vinn ant papa la ek garson la pou li asiz omilie. Si enn dimoun li vinn dan enn majlis, e ena sertenn travay oubien sertenn koze pou koz avek papa la ki li fer, alor swa li al akote avek papa la, oubien li demann enn ti permision, et cetera. Vedir pou apel papa la akote, li koz avek li, answit li les papa la asiz ansam avek so garson. E koumsa mem ankor, kone ki dan enn majlis, Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou adab ki enn dimoun so plas li rezerve. Par exanp, li la, li finn leve, li finn ale, li retourne, so plas li la. Personn pa gagn drwa pran so plas. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn enn lot adab ankor, ki personn, li pa vini, li pa lev enn dimoun dan enn plas e pou ki li asiz dan sa plas la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "La yuqimu ar-rajulu ar-rajula min maq'adihi thumma yajlisu fihi, walakin tafassahu wa tawassa'u." Ki enn personn pa lev enn lot personn depi so plas, answit li asiz laba, me sers lespas ant zot e elarzi leserk. Vedir, enn dimoun pe asize, e enn lot bay, li finn rantre aster la. Li anvi asiz, par exanp, li anvi asiz kot kolonn, e enn dimoun deza pe apiy kot kolonn. Li pa gagn drwa lev sa dimoun ki pe asiz kot kolonn la, pe apiye, e li lev li, e li dir li, li pou asiz laba. Adab. Vedir, din Allah subhanahu wa ta'ala, se enn din ki baze lor rahma. Kan enn dimoun li pou swiv sa bann prinsip la, zame a okenn moman pou ena problem, oubien zame a okenn moman pou ena malkonpreansion. Kifer? Parski li kone sa dimoun la, so plas sa, alor mwa, Mo bizin, par exanp, mo anvi apiye, mo rod enn lot plas pou apiye. Pa neseser mo lev enn dimoun pou ki mo al apiy laba. E koumsa mem ankor, kan nou asiz dan enn majlis, oubien ninport, e sa li zeneral, kan nou asize, fode pa ki nou pe asiz dan enn fason kot nou lekor, enn kote ena lonbraz e enn kote soley pe gagn lor la. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raporte par enn sahabi, li dir, أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يجلس بين الضح والظل وقال مجلس الشيطان. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn anpes pou asiz ant soley e lonbraz, e li finn dir ki sa se plas kot Shaytan li asize. Ou pe asize dan khutbatul Jum'a, oubien ou pe asize dan enn leson dan lazourne, ou asiz enn plas kot enn parti lekor pe gagn soley, enn parti lekor pe gagn lonbraz. Lislam li koumsa, swa ki tou gagn soley, swa ki tou gagn lonbraz. Fason ki enn dimoun pe asize lamwatie soley e lamwatie lonbraz, sa se majlis de Shaytan. Sa se majlis de Shaytan. Alor, adab de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, vedir se meyer adab. Swa tou lekor, antie lekor la li gagn soley, swa ki antie lekor la li gagn lonbraz. Pa lamwatie soley oubien lamwatie lonbraz. E sa se majlis de bann shaytan, vedir plas kot bann shaytan li asize. E koumsa mem ankor, bann fason ki nou bizin ena, kan nou pe asiz dan enn majlis, e sa se erer ki plizier fwa nou trouv bann dimoun pe fer, sirtou dan khoutba, kan dimoun la li pe asize, li pe asiz enn fason kot li met so lame gos par deryer so ledo, e answit li apiy, e answit li apiy lor la. Li asize, li met so lame gos deryer so ledo, e li apiy, e li apiy lor so pom lame, vedir lor so pla lame. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, raporte par As-Suwaid ibn Sharid, li dir, مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جالس هكذا. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pas kot mwa e ki mo ti pe asiz dan sa pozision la. وقد وضعت يدي اليسرى خلف ظهري. Mo ti met mo lame gos deryer mo ledo e mo ti pe apiy lor laviann de mo lame. واتكأت على ألية يدي, e ki ti anba mo pous. Vedir, sa sahabi la ti pe asiz, vedir, ti pe asize, e li finn met so lame gos deryer so ledo, e li ti pe apiy lor so lame. فقال, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li dir, أتقعد قعدة المغضوب عليهم, eski to pe asiz dan enn fason ki bann ki finn gagn koler lor zot? Eski to pe asiz dan enn fason de bann ki finn gagn koler lor zot? Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala, li pe koz konsernan sa hadith la, li dir seki paret, seki zeneral dan swalat oubien andeor swalat, sa zafer ki li apiy lor so lame gos, li apiy lor so pom lame. Vedir dan swalat oubien andeor swalat, pa gagn drwa ou asize e ou apiy, vedir lor pom lame, alaryer lor ou ledo. E lame gos, ou met li deryer ou ledo e ou apiy koumsa, sa se erer, pa gagn drwa. Me seki gagn drwa, ou anvi apiye, ou fer, vedir, ou fer ou lame enn kout pwin. Enn kout pwin, ou apiy lor, vedir, ou apiy lor pwagne, vedir, ou apiy lor kout pwin plito, e sa se enn kiksoz ki gagn drwa. Ou apiy lor kout pwin gos, sa se enn kiksoz ki gagn drwa. Me seki pa gagn drwa, seki ou apiy lor ou lame plat, lame gos plat, e, vedir, e ou met sa deryer ou ledo. Right? Sa se enn adab ki an realite boukou bann dimoun zot fer sa erer la, sirtou bann dimoun ki, vedir bann awam, bann ki pa aprann din Allah subhanahu wa ta'ala dan Jum'a. Ou trouv bann la pou asiz dan sa fason la, oubien ninport kan ou trouv bann la pou apiy lor zot lame drwat, e sa se enn kiksoz ki pe kontradir lansegnman de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lot adab ankor ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, se ki dan enn majlis, par exanp, enn dimoun pe rantre. Enn dimoun ki ena loner, enn sheikh, li pe rantre, nou gagn drwa debout pou akeyir sa dimoun la. Nou gagn drwa debout pou akeyir sa dimoun la, ki fer antan ki enn sign de respe pou sa dimoun la. Me nou pa gagn drwa prostern devan li. Pa gagn drwa prostern devan li. Me, vedir nou akeyir kom, vedir nou akeyir sa dimoun la. Vedir, par exanp, enn sheikh pe rantre, e se enn adab pou bann zelev ki, kan enn sheikh pe rantre, zot debout pou akeyir li. Zot debout pou akeyir li. Korek, zot debout pou akeyir sa dimoun la, se enn kiksoz ki gagn drwa. Me selman seki pa gagn drwa, seki enn dimoun, li, li kontan ki kan li rantre, dimoun debout pou akeyir li. Seki pa gagn drwa, seki enn dimoun, vedir kan dimoun la, li, li rantre, li, li kontan ki bann dimoun ki dan majlis la, zot debout pou akeyir li avek lamour oubien avek respe. Raporte par Anas radiyallahu anhu, li dir, dan sa lemond la, pa ti ena personn ki ti pli ser a bann sahaba ki Lemesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, malgre sa, zot ti pe trouve, me malgre kan bann la ti pe trouv li, zot pa ti pe debout, parski zot ti kone ki li ti deteste, li ti deteste sa, li ti deteste sa kiksoz. Savedir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li, li pa ti kontan ki dimoun li debout pou akeyir li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man ahabba an yamthula lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar." Selwi ki kontan ki bann dimoun debout akoz li, ki li pran so plas dan dife lanfer. Selwi ki kontan, e li kontan li. Li rant dan enn majlis, li rant dan enn plas, mama, vedir dimoun pe debout, pe akeyir li, li kontan sa kiksoz la, li kontan sa rol la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki kontan ki bann dimoun debout akoz li, ki li pran so plas, ki li pran so plas dan dife lanfer. Vedir ena de kiksoz diferan. Enn dimoun li kontan dimoun debout pou li, sa pa gagn drwa. Me pou akeyir enn dimoun, enn dimoun pe vini, anvi akeyir li. Par exanp, ou pe asize dan enn majlis, e ou bann invite pe rantre, ou gagn drwa debout pou al akeyir ou bann invite. Sa gagn drwa. Me seki pa gagn drwa, seki sa dimoun ki pe rantre la, li, li kontan ki bann dimoun debout pou li. Sa se enn kiksoz ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn, vedir, li finn anpes sa kiksoz. E koumsa mem ankor, premie adab ki ena dan majlis, seki kan nou rant dan majlis, ler nou pe rant dan enn plas kot dimoun fini asize, pe zwenn, dan enn kozri oubien enn leson, enn lot dimoun pe rantre, bann adab ki li bizin ena, seki fode pa li donn lame. Seki fode pa li donn lame, si majlis la fini koumanse. Korek, si majlis la fini koumanse, kozri la oubien leson la, oubien ninport ki majlis ena, finn fini koumanse, enn dimoun pe rantre, fode pa li donn lame. Sheikh Uthaymin rahimahullahu ta'ala, li dir, selwi ki pe rant dan enn majlis, li bizin pa ser lame avek bann ki dan sa majlis la. Sa li pa an konformite avek lasharia. Seki an konformite avek lasharia, se fer musafaha kan zwenn. Vedir, seki an konformite avek lasharia, seki ou ser lame kan ou zwenn. Ou donn lame kan ou zwenn. Me si ou pe rant dan enn majlis, e dimoun la, bann dimoun deza la, fode pa ou donn lame. Ou zis fer salam e ou asize. Ou zis fer salam e ou asize. E la, se erer de plizier bann plas dan bann masjid nou trouve. Ena fwa, dimoun pe rant dan khutbatul Jum'a. Pe rant dan khutba Jum'a, e li finn, premierman, li finn rant an retar. Imam fini mont lor minbar pe koze. Bay la, li pe rantre, la, li pe asiz par deryer kot tou dimoun ki apiy avek miray, li pou ale, par exanp, 10 dimoun pe asiz kot miray, tou le 10 dimoun, li pou ser lame. Tou le 10 dimoun, li pou ser lame. Premierman, dan khutba Jum'a, pa gagn drwa. Dezieman, mem si ti enn majlis normal, li pa an konformite avek lasharia. Parski majlis la finn fini koumanse, ou zis rantre, ou fer salam, ou rod enn plas, ou asize, ou pa donn, vedir, ou pa donn lame. E koumsa mem ankor, parmi bann adab, e sa li inportan, konsernan majlis, se nou ekout selwi ki pe koze. E nou ekout selwi ki pe koze. Fode pa ki kan entel pe koze, ki li swa dan majlisul ilm, kozri, oubien leson, oubien dan majlis normal, enn rankont ant bann frer, oubien enn rankont familial, entel pe pran laparol, pe koze. Fode pa ki enn lot dimoun li fer koumsi li konn tou kiksoz. Vedir li, li pa pou ekout sa ki pe koze. Mem si koumsi sa ki li pe koze la, vedir li deza kone. Vedir li ekout atantivman. Fode pa li vinn kom bann dimoun ki, kouma dir, li ignor so frer parski li, li konn tou kiksoz. Non. Din Allah Rabbul Alamin finn met sertin bann manier. Selwi ki pe koze, se so drwa ki li ena lor ou pou ekout li atantivman. Ata li dir, se parfwa, li dir, inna ar-rajula la yuhaddithani bil hadithi, fa ansat lahu ka'anni lam asma'hu wa qad sami'tuhu qabla an yulad. Ata, enn parmi bann tabi'in, li dir, parfwa, enn personn, li vinn raport mwa enn hadith. Parfwa, li pe asiz dan enn majlis e li tann enn hadith depi enn dimoun. E mo ekout li koumsi zame mo finn ekout sa hadith la, e ki an verite mo finn fini ekout sa hadith la avan ki li pran nesans. Avan ki sa dimoun la pran nesans, Ata, li finn fini tann konsernan sa hadith la. Me selman, lefe ki se sa dimoun la ki pe koze, li ekout li atantivman, koumsi se premie fwa ki li pe tann sa hadith la. Pa kouma zordi zour, imam fini fer khoutba, sot deor oubien desann anba, tou sa ki li dir la, mo deza kone. Tou sa ki li dir la, mo deza kone sa. Oubien li get lafis, pe fer akida. Me mo akida korek, mwa. Mo deza fini fer akida, disbande sela, me korek. Din Allah Rabbul Alamin, li pa koumsa. Din Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pa koumsa. Enn manier ki ou bizin ena, adab ki ou bizin ena, sa dimoun ki pe sit ou hadith la, oubien li pe koz avek ou la, fer koumsi premie fwa ou pe tann sa parol la. Fer koumsi premie fwa ou pe tann sa parol la, oubien mem ou pa kapav fer, be omwin ekout li atantivman, donn li ou latansion. Donn li ou latansion, pa vinn, pa fer koumsi, vedir pe ignor sa dimoun ki pe koze la. Sa se enn kiksoz, vedir se enn beadab, se enn move manier ki din Allah Subhanahu wa Ta'ala, li pa, vedir, li pa lor la. Din Allah Rabbul Alamin, li finn ansegn nou, vedir, bann meyer. E koumsa mem ankor, bann adab ki nou bizin ena dan bann majlis, se ki kan nou pe asiz dan enn majlis, li bon ki nou fer istighfar e nou anvway salam Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ma qa'ada qawmun maq'adan illa yadhkuruna Allah azza wa jalla wa yusalluna ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam illa kana alayhim hasratan yawm al-qiyamati wa in dakhalul jannata lith-thawabi." Napa okenn group ki asiz enn plas san pans Allah e san anvway salat lor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, exsepte ki bann la pou regrete le zour de Qiyama, mem si bann la zot rant dan Jannah pou bann thawab ki bann la deza ena. Vedir, tan ki nou bizin dan majlis, anvway, fer istighfar e anvway salam lor Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem ankor, raporte par Ibn Umar, li dir, "In kunna lana'uddu li Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fil majlisil wahidi mi'ata marra, Rabbi ighfir li wa tub alayya, innaka antat tawwabur rahim." Dan sel majlis, nou ti pe kont ki le Mesaze d'Allah sallallahu alayhi wa sallam, 100 fwa li ti pe dir, "O Allah, pardonn mwa, sertennman to aksepte mo tawba, parski sertennman to selwi ki aksepte tawba e to selwi ki gagn pitie." Vedir dan enn majlis, nou gagn drwa anvway salam Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E dan enn majlis, nou gagn drwa fer istighfar, nou gagn drwa demann istighfar, parski sirtou enn majlisul ilm, enn plas kot bann anz pe tal zot lezel, se bann meyer moman pou demann istighfar avek Allah Rabbul Alamin. Se bann meyer moman pou anvway salam Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E koumsa mem ankor, parmi bann adab ki nou bizin dan bann majlis, e sa li konsern si kikenn pe gagn somey. Si kikenn pe gagn somey, kan dimoun pe koze, li pe gagn somey, ki li fer? Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Idha na'asa ahadukum yawm al-jum'ati, falyatahawwal min majlisihi dhalik." Si le zour de Jum'a, kikenn parmi zot pe gagn somey pandan khoutba, ki li deplase depi plas kot li pe asize. Si dan khoutba, Pandan ki khatib pe fer khoutba, e enn dimoun li pe gagn somey, alor ki li lev depi sa plas ki li pe asize la, li al enn lot plas. Ki fer? Parski tan ki ou dan enn majlis, ou sipoze, ou latansion li sipoze a selwi ki pe koze, oubien a lansegnman ki pe done la. Si enn dimoun li pe gagn somey, li pe perdi inpe. Li pe perdi inpe sa lansegnman la. Alor ki li fer, li bouze depi plas kot li ete e li al enn lot plas. Vedir sa se adab ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. E koumsa mem ankor, e koumsa mem ankor, dan enn majlis, par exanp, si enn majlis finn termine, e ena de frer ki pe asize, e sa de frer la pe koz ant zot mem, fode pa ki enn trwaziem li vini, li met zorey pou ekoute ki sa de la pe koze. Sa se, ena dimoun fer sa travay la. Enn majlis finn termine, ena bann ki konn zot kamarad, pou asize pou koze. Pe trouv de frer pe koze zot tousel. Enn trwaziem, li vini pa pou koze, li ki li fer? Li pe koste laba zis pou ekoute ki sa de la pe koze. Sa se enn kiksoz ki pa gagn drwa. Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "ومن استمع إلى حديث قوم وهم له كارهون صب في أذنه الآنوق يوم القيامة." Selwi ki ekout konversasion de sertin bann personn, e bann la zot ena degou pou sa kiksoz la. Selwi ki pe ekout konversasion de bann dimoun, e bann la ena degou pou sa kiksoz la, lezour de Qiyama, pou zet diplon ki finn fonn dan so de zorey. Lezour de Qiyama, pou zet diplon ki finn fonn, vedir diplon ki finn fonn pou met sa dan so de zorey. Alor, sertin bann oulama finn dir, mem si ou pe asiz enn plas, ou pe tann de dimoun pe koze. Ou pe tann de dimoun pe koze, ou pa pe fer par expre la ou. Me ou pe tann konversasion la inpe. Sertin bann oulama finn dir, meyer ou leve depi sa plas la, afin ki ou pa ekout zot konversasion. Mem si pa par expre ou pe asiz laba. Pa par expre ou pe asiz laba, me selman ou pe tann sa de frer la pe koz konsernan enn kiksoz, e arive ou pe tann li parski ou pre avek li, san ki ou ena lintansion ekoute, me lefe ki ou pe ekoute, ki ou fer? Lefe ki ou pe tande, ou leve depi sa plas la, ou ale, afin ki ou pa rant dan hadith de Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bon, sertin bann oulama zot dir ki sa hadith la li zeneral. Sertin bann oulama zot dir ki sa hadith la li zeneral, alor li meyer nou res dan safe side. Nou pa pou ekout koze dimoun, nou pe tande, alor nou bouze depi sa plas la, afin ki lezour de Qiyama, nou pa gagn, vedir, nou pa gagn sa pinision la avek Allah subhanahu wa ta'ala. E nou terminn par adab ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn explik nou konsernan kan nou terminn enn majlis, li sunna pou ki nou lir sa dua la, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, من جلس في مجلس فكثر فيه لعظه فقال قبل أن يقوم من مجلسه ذلك. Selwi ki ti pe asiz dan enn majlis dan lekel ena tapaz an kantite, e avan ki li leve depi sa majlis la, li lir, سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Vedir par sa, Allah Rabbul Alamin pardonn li pou so bann erer ki li finn fer dan sa majlis la. Selwi, kan fer enn majlis, oubien fer enn leson, oubien fer enn kozri, oubien ena enn rankont ant bann frer, oubien mem enn rankont ant bann frer, rankont familial, rankont fraternel, rankont, vedir pe zwenn, e terminn avek sa fraz ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir la, par permision Allah Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn li pou so bann erer ki li finn fer dan sa majlis la. Alor nou terminn par la mem. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Alor, inshallah, vedir lot semenn, nou pou kontign avek bann lezot adab ankor. E la, inshallah, vedir nou pou Vedir nou pou, vedir, departaz zournal. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم.